Saluton, tio estas lampo por lumigi mian visaĝon, ke mi pli bone vidu min. En Wikipedio mi trovis langorompilojn. Do, kaj mi pensas, ke eble por praktiki la elparolon de la lingvo, eble oni povas praktiki aŭ laŭlegi tiun langorompilojn. Mi devas diri, ke mi ne komprenas kelkajn el ili, ĉar la frazoj estas eble eĉ sensencaj, sed mi pensas, ke tio ne gravas. La unua: Saŝa kuŝas sur la ŝoseo. Do, Saŝa kuŝas sur la ŝoseo. Ĉu Saŝa serĉas saĝajn ŝercojn? Jes, ŝercojn saĝajn Saŝa serĉas. Mi pensas, ke tiuj du estis sufiĉe facilaj, sed Petro, vi la permeson de la patro nepre prenu por partopreni entreprenon. Petro, vi la permeson de la patro nepre prenu por partopreni entreprenon. Ĉu ŝi ĉiam ĉe ĉio ruĝiĝas? Ĉu ŝi ĉiam ĉe ĉio ruĝiĝas? Jes, serpo servu ŝin por cerpo el cervo de serva cervo. La problema estas, mi tutte ne comprendas tion frasen, mi entaipis la vorto en iu vortaro, sed quancam mi nun scias la signifon de la vorto, mi tamen ne comprendas la signifon de la tuta fraso. La oleo el ailo jam je junio junas. La oleo el ailo jam je junio junas. Ĉu ŝi scias, ĉu ŝi scene la sklavo ŝtelos la scepton? Ĉu ŝi scias, ĉu ŝi scene la sklavo ŝtelos la scepton? Ŝi ŝerce ŝanĝis la ŝarĝaĵon. Ŝarĝaĵon, jes. Eble vi ne povis vidi mian vizaĝon, ĉar mi kaŝis min malantaŭ la folioj. Do, jes, mi pensas, ke tiuj langorompiloj estas sufiĉe amuzaj. Scienc-fikcio, tio estas unu el tiuj vortoj. Mi metu la paperon apude, ke vi pli bone povas vidi mian vizaĝon. Echo shanjo ciu jaude. Do, ciu cuiras kexoen curieie. Ciu cuiras kexoen curieie. Mi pensas, ke tiu estas malfacile. Mi pensas, ke estas tiel, ke eble depende de la nacia lingvo, kiun vi parolas. Do, de denaska lingvo, kiun vi parolas, eble kelkaj frazoj estas pli ol aliaj. Eble estas pli malfacile el paroleblaj ol aliaj. Mi pensas, jes, ke eble kelkaj sonoj eble ne ekzistas en diversaj lingvoj, kaj tiel oni kelkaj homoj eble havus problemon el paroli kelkajn vortojn. Do, jes, por mi ekzemple ne havas multajn problemojn, ĉu ŝi ĉiam ĉe ĉio ruĝiĝas. Tiu frazo estas sufiĉe facile jes elparolebla, sed ekzistas aliaj vortoj, kiujn mi apenaŭ povas prononci. Do, mi volas simple, jes, eble mi daŭrigos tion post kelkaj tagoj, sed tamen mi simple volas rekomendi al vi, se vi ankaŭ volas praktiki la prononcon de esperantaj vortoj. Eble langorompilo ankaŭ estas taŭgaj manieroj. Do, kaj jes, mi volas deziri al vi ĉion bonan, ĝis revido, kaj revenu morgaŭ. Jes, sed tamen mi ankaŭ devas eble pardon peti, ĉar mi ne alŝutis filmon hieraŭ, ĉar mi ne havis sufiĉe da tempo. Eble estonte mi devas esti eble pli atentema pri tiuj aferoj, ĉar mi jes volas daŭre fakte alŝuti filmon. Eble je la fino de la jaro eble mi fakte jes alŝutis 13, 16, 15 filmojn, sed ĝis nun eble 15 aŭ 16 foje mi ne alŝutis filmon pro diversaj kialoj, sed eble jes, mi vidos. Do, mi volas deziri al vi ĉion bonan, ĝis revido, kaj revenu morgaŭ.